Кутскон сётэмын. Та ледовое побоище ӧвӧл. Туннэ йӧ вылын чорыгасьёс ӵошатско, кин тросгес кутоз чорыг. 60 командаос быдэс элькунысь. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс но. Уж юлтошъёсыныз гинэ ӧвӧл, чорыгъёсын но одӥг кыл шедьтыны быгатэ Анатолий Добряков. Но таяз радэ режиссёрлэн куриказ чорыг уг шеды. Одӥг зонаын сюре, мукетаз уг сюры. И одӥгез, шуом, уз куты одӥг но, мукетыз тросгес кутоз. Вот. Ну, рыбак монэ валалоз, тани туж ик трос чорыг уг сюры, малы ке шуоно тягез татын бадӟым. Вот такая вот рыбка клюет у нас сегодня. Красивая и маленькая, прозрачная. Одӥг Добряковлы уг сюры, мукетызлы сюре. Женя чорыгантэк улыны уг быгаты. Со чорыганъя устолыко чемпион. Тодэ, кызьы кутоно. Чорыган мыно ке, тросэз чорыгасьёс верало, сьӧразы консерваос но мар но уг но кутыло. Веран вань, сьӧраз чорыг кутӥд ке, чорыгтэк бертод шуыса, тросэз солы осконо кариськоно кадь, ачим но озьыгес ик, сьӧрам чорыг уг кутылӥськы, аслам но случайёсы вал. Сьӧрам чорыг кутылыса, чорыг куттэк бертлэме вань. Ӵошатсконэ быдэс семьяосын пырисько: нылпиос но, нылкышноос но. Воткакарысь Калининъёслэн семьязы чорыган сям-йылолзы ини. Надежда анайзы шуэ, холодильнике чорыг уг ни тэры, сокем трос куто пиосыз но кузпалыз. Туэ быдэс кык таз вайизы, кык таз но: «Мама, ты когда вычистишь это?» Дык вычищу, не переживайте. Шумпотӥськом, шумпотӥськом, что вань занятизы, что пимы но весь тань пичи дырысен отчы тянется ни. Дышетӥсько. Бадӟымзэ дышетӥ ни, таллясме но. Вормем ни. Зол. Кылем аре третье место Василий-Юрьевскын, значит, там. Зэмос чорыгасьлы мар кулэ? Со бур, озьы ик ящик, чорыган тӥрлыкъёсты возён, но аспӧртэмлыко таӵе визнан. Та нимысьтыз тол чорыганлы. Тани мон но пукисько кӧня ке чорыгаса, малпасько, мынам но туннэ удалтоз, пичи ке но мон чорыг куто. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёсмы вылӥ интые ӧз ке но потэ, мылкыдзы ӧз куашка. Чорыганын чорыг валтӥсез ӧвӧл, ачиз ужрад тунсыко. Ми ӟечокъёс. Ӟечокъёс. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мон озьы малпаськисько. Вера потэ, что